Tõnis, sul on kindlasti põllutöödel olnud terve kevad käed tööd täis. Kas praeguseks on kevadtööd enam-vähem ühel pool? Jaa, et tegelikult võime taimekaitsetöödele joone alla tõmmata ja mõelda juba koristuse peale. Et siin väga palju enam järgi jäänud seda aega ei ole, et ootame. Praegu jaanipäev kohe ukse ees, paar nädalat veel aega ja lähevadki kombainid põldu. Just, oleme juba valmis selleks. Kuidas sa seda kevadet, 2024 kevadet üldiselt iseloomustaks taimede arengu poole pealt? Jah, võrreldes eelmise aastaga oleme selline nädal-kaks ikkagi eestpool, et kõik taimed on kiiremini õitsema hakanud ja tegelikult on see areng hästi kiire olnud võrreldes eelmise aastaga küll. Me näeme tegelikult siin õistaimede peal sama asjaolu, et taimed on hakanud õitsema varem sel kevadel, kui me ootasime seda. Aga see erinevate õistaimede segude katsetamine on Madisele, sinu isale, väga südameasjaks, ja sina ka hoiad siin silma peale, et miks see tähtis on? No et ikka esilastel oleks söögilaud ikkagi terve hooaja jooksul kättesaadav, et võib-olla põllu peal nad saavad ainult ühe korra seda, aga siin võiks terve hooaeg olla neil kaetud. Aga aitäh, et te seda katsetustööd teete. Ma näen, et meil on teadlane just põllus. Lähen uurin tema käest, mida ta siin õistaimede katsetel selle kevade jooksul märganud on. Õistaimede katset rannuseemnes uurime me teaduslikust küljest Maaülikooli abiga. Mõõdame biomassi, teeme mullaanalüüsi, aga ühtlasi jälgime hooaja jooksul, kuidas taimed õitsema lähevad, millal millise aktiivsusega. Meil on siin hetkel 4 erinevat seemnesegu, mõnes on alla 10 liigi, aga nendes saksa segudes, mis praegu jäävad meie selja taha, on ühes üle 50, teises vist lausa üle 60 liigi. Sa oled siin käinud alates maikuu algusest. Et mäletad sa seda esimest käiku, millised olid ilmad olnud sel ajal ja mis olid esimesed tähelepanekud? Üldiselt kevad algas suht jahedalt, et alguses oli näha palju tärganud umbrohtusid eelkõige põldudel ja alates juuni algusest on õitsemine väga hoogu kogunud, et siin pilt muutub, ma usun, et isegi päevadega. Oled sa ka pannud tähele mesilaste aktiivsust siin? On ka sumisemist kuulda? Jah, õitsemise hoogustumisega on palju rohkem sumisemist. Siin esimesed ribad, mis meil siinpool on, 2 Saksamaalt pärit segu, mõlemad väga liigirikkad. Et kas mingi taim, mida sa märkasid sel kevadel nendes segudes, millele eriti siin meie Eesti tingimustes meeldis ja kevadel silma paistis? No kevadel, kui ma käisin talvitunud liike siis korjamas ja vaatamas, siis oli palju pusurohtu, ehk siis punane ja valge. Ja vist järgmisel korral juba, kui ma käisin, olid mõned üksikud õied ka näha pusurohul just, et see oli levinud päris paljudesse segudesse tegelikult siin. Ja ta läks siis üsna kiiresti õitsema ja aktiivselt. Ja mulle tundub, et praeguseks ta on õitsemise lõpetanud, sest ma vähemalt ei näe seda. Siin katses on meil ka Rootsist pärit segusid. Need ei ole liigiliselt nii arvukad kui Saksamaa omad, aga kuni 10 hästi valitud liiki väga hästi toimivad ka need. Rootslased panevad oma segudele ka väga kõlavaid nimesid. Selle segu nimi on näiteks mänguri korjesegu mesilastele, et pakub siis mesilastele mitmekesist toidulauda erinevate taimede näol. Aga kuidas siin tundub, et kui ma vaatan visuaalselt, paistab, et see lilla õiega lutsern siin on üsna võimukas. Ma näen koostisest, et lutserni on siin 10%, et kas tema on see, mis siin praegu peal on teiste liikidega võrreldes? Tundub, et antud ajahetkel on tõesti. Samas näha neid rootsusid, mis on sigurid ja alustavad õitsemist. Et peale lutserni õitsemist tuleb siis vist järgmisena sigur. Sigur sellise hele lillaka õiega tõesti samamoodi 10% selles segus teda sisaldub.
ja siis ongi näha, kuidas see segu töötab iseenesest, tekitades selliseid erineval ajal õitsevaid tsoone, mis ongi tegelikult nende segude eesmärk, et mesilastel oleks saadav see toidulaud kogu hooaja jooksul. Siin katsepõllu otstes on meil sellised ribad Leedust pärit segu, Agrolitpa, kes erinevate segude tootja, kelle seemnesegusid on Eestis päris palju tegelikult liikvel ja põldudel. Selle segu nimi on FP4, mis kirjelduse järgi vähendab umbrohu levikut ja mulla erosiooni ning suur biomass parandab mulla struktuuri. Vaadates seda, siis ma võin ette kujutada, et see biomass on tõesti päris korraliku numbriga siin. Aga mida sa selle Leedu segu puhul oled märganud selle kevade jooksul? Vastavalt kirjeldusel on seda tõesti märganud, et siin on vähem umbrohtu. Aga ka seda, et siin on kohe algusest peale olnud suurem biomass, et siin mesikas, lutsern, ristikud kasvavad väga kiiresti. Ja alles 2 nädalat tagasi mesikas alles alustas õitsemist ja nüüdseks on kõik täitsa kollane, et olud muutuvad väga kiiresti siin. Selline on 2024 hooaja algus olnud. Taimede areng on olnud väga kiire nii tootmispõldudel kui siin õistaimede katsel. Jälgime olukorda edasi koos oma teaduspartneri abiga ja jäädvustame oma leiud. BASF. We create chemistry.